pościsk. Mam na imię Łukasz. Jestem Kuba, cześć. Mam na imię Tomek. Mam 14 lat. 14, no 13. 28. 20 lat. 21. 10. Jeżdżę 5 lat na rowerze. BMX. BMX. Tak, BMX. Hulajnodze wyczynowej. No, nie wiem, od 2-3 lat. No od roku i 2 miesięcy. Bo zacząłem robić, miałem 13 lat i mogę porzucić. Próbuję rzucić. Głupio porzucić. Tak, głupio. No nie, tak naprawdę kocham to, okej, ale nie jest to jakaś priorytetowa miłość, bo są rzeczy ważniejsze w pewnym wieku przynajmniej. Takie się znajdują. Rodzina. Za każdym razem jak wstaję, to myślę o nim. To moja druga dziewczyna. O niej Kocham sporty ekstremalne, no lubię jeździć na rowerze. No nie wyobrażam sobie dnia bez przyjścia tutaj, ponieważ jestem uzależniony od deski. I potem nie się marzyć. Moją inspiracją był kolega ze szkoły. nie pamiętam. Chyba to nie pamiętam. Nie wiem, jakiś film obejrzałem, że nie pamiętam. O ludziach mam powiedzieć, tak? Super ludzie, to są sami fajni, najlepsi. Czujesz z nim jakąś więź? Tak. Bardzo. Są moi przyjaciele, w pewnym sensie moje rodzeństwo, traktuję ich jak kuzynów, siostry, rodziców. Znam, oni mnie znają, wszyscy się znają. Tracę 2 nogi, łapię za kamerę albo aparat i nagrywam chłopaków. Skatepark jest super, jest zajebisty. Staram się, nie będę przeklinał, ale czasem ciężko jest coś opisać, nie przeklinając, szczególnie myślę, że w naszym języku. Chciałbym, żeby urzędnicy inwestowali duże pieniądze, jak największe w skateparki i rozwój deskorolki. Oby to miejsce było jak najdłużej tutaj i oby się utrzymało w takim stanie, jakim jest.